Hello guys, keén asó onorá beggín? Acá gorí de onorá nizor nizor aramiyotor mazé bála asó bóli. Toi aññí uggúa aziya video loi aiccí, ze video mazé keéngorí onorá, onorár friend otóba bái brother ókkole message diyóre message sán virus banai de, otóso tani féle ar noóile delete everyone mari de. Toi onorá keéngorí message yíanoré fori faribá, abar recover gorí faribá. Tóile aññí e video mazé deháiyum de onorá keéngorí message yían recovery goríba, otóso sai faribá. Toi aññí onorá zodi aziya e video zodi continually, mani lagatar fura fán céc fán zodi sódde óile acá gorí onorá kessú faida hásil gorí faribá. Tóile onorá at first onoráttu uggúa software laibó, ze software gán aññí e video mazé deháiyum. Tóile e software híba onoráttun saitó mone hoódde óile video re no taniyóre continually saá foribó. Tóile añára at first age zaiyum Play Store mazé. Onorá beggíne nize nize Play Store bebohár gorí zano, ar keéngorí software search gorí de híyano zano. Tóile aññí onoráre ehón download gorí deháiyum. Tóile let's start. Okay. Tóile añára Play Store mazé dhukiyum. Play Store dhúkonor fore onorá beggínor uottú search bar hoiyóre ekkán zaga dekíba, e search bar yíanor mazé click goríba. Click gorónor fore onorá lekíba anti delete hoiyóre. Anti delete hoiyóre lekíle onorá software híba fai zaiba goi. Tóile aññí lekí deháir. Tóile ANTIDELETE. Onorá endilla gorí search goillé e video giya, sorry, software íba fai zaiba goi. Onorá deikkón e anti view WhatsApp message hoiyóre software íba. Tóile yían mazé onorá click goríba. Tóile click goijjí. Click gorónor fore onorá yían mazé software íba dekíba. Anti delete view delete message hoiyóre onorá software íba faiba. Tóile añáttu software íba agolótti install goijjá asé fán, añáttun install gorá no foré. Toi onoráttu install goijjá no táile onorá software íba install gorá foribó. Tóile software íba install gorónor bare durot rakí diba, sorry, rakí diba ze onorá back aái zaiba goi. Back aái zagonor fore onorá software íba hoddúrot giyé híyan saiyóre onorá software íbar mazé dhukíba. Tóile aññí anti delete message íba dhukír. Dhukínor fore onorá yían sob somoi yían off tákibo. Onoráttun notún giya install goríba ze e giya yían off tákibo. Toi onoráttu yíanoré, yían disable tákibo, yíanoré onoráttu enable gorí diya foribó. Toi aññí enable gorí di, eddúr óile onorár ham céc. Illa zodi add aiyé, add yíanoré ki gorí diba? Yían mazé cross icon asé, cross icon mazé click gorí onorá back neeli diyaiba. Yar fore onoráttun íba enable gorí diya no óibo, dúre rakí onorá back aái zaiba goi. Toi aññí back aái zair goi. Back aái zainor fore mesalot aññí example ot deháir, añáttu duwá WhatsApp, uggwá normal WhatsApp, uggwá WhatsApp Business. Tóile aññí WhatsApp Business ottún WhatsApp or mazé message dir. Ortát onorá mesalot buzíba de, íba onorár friend or WhatsApp, mesalot friend e message de deháre onoré, híyan buzí loiba. Toi aññí software íba mazé dhukír. Tóile onorá dóro example ot íba onor, mesalot onor fúañijje onoré message dedde hílla dóro ya. Tóile aññí lekí de, "How are you, my dear friends?" Tóile illa onor fúañijje onoré ekká illa message diye. Message san diye, donor fore message san fúañijje haçi félaiye. Dóro haçi félaiye, haçi félai delete everyone mari diye. Tóile e message one sai no faribo fán gorí félai diya. Tóile one ya yíanoré keéngorí saiba ehón goillé, dóro ya onor fúañijje tuáñre message diyóre haçi félaiye. Tóile one WhatsApp ot dhukiyóre sódde, ya tuáñr fúañijje ekká message diye, message gán haçi félaiye. Tóile message yían haçi félaiye, yían onorá keéngorí saiba ehón goillé, onoráttu anti delete software zibá onorá download goittó hoiyí, install goittó hoiyí, tóile híba dhuka foribó onoráttu. Híba dhukiye dekkó niya, ya, aññí haçi félaiyi. Tóile ziyán, masal tuáñr fúañijjar ID, tóile yían dil diyóre SMS. Tóile, "How are you, my dear friends?" So, yían dil onoré, toi one no saití, tuáñr foijjé haçi félai ísafe one sai no faro. Tóile software ibá zodi install gorí rakó de óile onora software ibár mazé dhúkiyóre onor foijjé ki diyé no diyé hían haçi félaileyó one dekíba. Tóile arekkán hotá, ziyán voice dibo, voice un fúni no faribá, ziín lekí dibo, e lekágun dekíba de. Kintu voice dile haçi félaileyó one illa dekíba ya. Voice ho second na diyé, ho second na giya goijjé, híyan dekíba, kintu voice an fúni no faribá. Tóile viewers, onorattú zodi añár video zodi sai bála lage de óile, toi onora channel subscribe gorí rakíba. Samne añí video tuli de hín faito mone hoó de óile. Toi aijjar video de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.